Lḥemdullah. Amek i xedmen lmal-nni? Kullec. Vamos! Ussan-agi branchement daɣ chemin baba. Chemin. Ay, tara la boîte à gants. Acu d-iceɛlen akka? Qasd ara l'essence. Ya. D iḍelli ǧǧiɣ-t akken, dɣa yiwet-as akka. Tamurt, photo neɣ vidéo? Vidéo.